йоцуш йолу цамгар шен йоӀана барас ю аьлла. ХӀара цуьнга ала аьлла чу вахча шен йоӀана цамгар хилла карийна цунна барас. Иза элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис ма дуй. Шайна ян йоцуш йолу цамгар ю ма ала, цамгар хир ю шуна. Шайна ян йоцуш тӀелеца мегаш дац цамгар. Цхьаволу стаг хуьлу, цхьамма шен цомгуш ву аьлча. А со ву-кх цхьа и лозуш. А иштта и хуьлу, хьан, со ву иштта, шен дан доцуш. Кхана Ӏуьйре хила карадо цунна. ХӀунда аьлча тӀелоьцуш ю и цамгар. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى». Ша шегара хӀума дуьйцуш вац иза, Дала доссийна вахьйу ду иза. Шайна доцург ду ма боху, и хир ду шуна. Иза ша цомгуш волчу стаг, ахь ваха а вахана, со корта лозуш ву аьлла, бахьана хьовса, пуьчча-пуьчча ву кху нахана. Хьелат йоцуш, масала, хьайна мутлакъан. Корта лазбер бу-кх, хьажа-хьажа. Я цхьа меже лозуш ву со, я дог лозуш ву со, я дика вац со тахана, хьан элира-кх. Хьайна доцуш а. Пайхамар боху, Ӏалайхиссалам, хир ду аьлла, иза вай. Хаьа-кх вайна цо бахахь хир дуй. Цундела мегаш дац шена йоцу цамгар ю ала, муххале а. Пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьйцуш дац. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنام محمد صاحب الخلق العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.